Iya. Iya, cia. Jek, jek. Cia. Wes, wes, wes. Op, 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 op. Op, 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 op. Oke. Selamat pagi, selamat pagi. Selamat pagi. Apa kabar, Tabea? Iya, Tabea. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Om Swastiastu. Salam kebajikan. Namo Buddhaya. Aduh, taputar-putar dong dua. Aduh, iyo. Baku dapa lagi deng Alo pagi ini. Iya, kali ini Alo deng Wawu. Iyo, torang mo batamang deng ngoni sampe di jam 8 pagi. Di Baober. Jangan lupa untuk, boleh ngoni mo dengar ataupun bauni langsung pa torang melalui YouTube. Ya. Di YouTube, toh? Streaming YouTube YouTube RRI Manado. Oke, apa kabar dang ini torang pe Wawu ini? Wawu, bagaimana? Fani, pagi ini kabar bae-bae jo. Rupa cantik sekali ini, no, rapi sekali dapa lia ini, no, kang. Iya. Jang se tunjung tu kuku. Eh, no, kong bagaimana ini? Kiapa kong ada bajaga warung ini, dang? Ah, itu, no. Kamana dang tong pe ses, dang? Itu lagi, Tante Tin begini, "Wawu, jagakan dulu warung, Tante Tin mo keluar." Oh, mo keluar. Oh, ada tugas tu, ada tugas, heeh. Katu, semoga sukses, ne. Iya. Lancar tu tugas-tugas untuk hari ini for torang pe Tanta Tin. Tin, iya. Iyo, kasiang tong pe Om Utu kwa ini sementara ada pemulihan, kang. Pemulihan lagi. Iyo, ada sementara berobat, kang. Jadi, Alo dulu, eh. Iyo. Jadi, ini pagi ngoni boleh mo berbagi deng torang itu informasi-informasi yang mungkin sapa tau boleh toh, boleh mo jadi topik menarik untuk hari ini, kang. Iya. Iyo toh? Betul. Apalagi cuaca, aduh, tadi pagi. Cuaca tadi sudah dari ujang. Tadi pagi so ujang, kang. Aduh, kita pikir-pikir, amper nyanda basah, aduh, bagaimana ini? Amper nya basah. Iyo, amper nya basah. So basah. Oh, do, do, iyo, mar memang itu katu. Memang itu cuaca-cuaca sekarang torang so musti waspada. Waspada, no, waspada lah, waspada, toh. Apalagi di daerah-daerah lain, kasiang so dapa-dapa lia, toh, ada banjir, tanah longsor, tanah longsor, toh. Torang yang tahu itu curah ujang lagi, toh. Jadi memang tetap musti jaga-jaga. Iyo, so musti standby Untung-untung kalau panas, kang, apalagi ini rupa cuaca bacerah, mar tau dang, eh, di luar. Itu, no. Itu, makanya tadi pagi kita lia, aduh, kasiang, so ujang ini, sadap mo tidor turus ini. Iyo, aduh, kang, mar bagaimana, eh? Biasanya kan kalau cuaca-cuaca ujang bagitu, biking orang jadi malas mo pigi, toh. Biking malas, no, heeh. Mar mo nimau, kang, Wawu Fani musti jaga warung, Alo musti bawa delman. Ih. Itu makanya kita pikir, ih, kiapa ini torang pe Wawu ini so babilang, eh, tolong dang akang. Aduh, tapi lia kamari, aduh, memang katu. Da pantas kote, kang, mo bajaga warung, lantaran kote ada so dapa mandat. So dapa mandat. Iyo, toh. Jadi itu, jadi tu cuaca hari ini, apa, bukan hari ini, akhir-akhir ini memang torang so musti waspada. Toh, so banyak kejadian yang jadi, toh. Rupa gara-gara ni ujang ini. Cuma perkara ujang. Tu di mana kote tu yang ada longsor akang, kasiang? Tu longsor? Itu dua anak itu, tu satu masih kacili, satu dewasa. Iyo, kote itu baru-baru dang tu berita itu, kang. Di bagian Minahasa, Motoling so, kang? Iya, di Motoling. Iyo, kasiang. Bagian daerah sana, kang. Jadi, so itu katu so musti waspada, toh. Torang nintau tu, aduh, hari so bagaimana, musti jaga-jaga, mar terlebih lagi tu musti berdoa, no. Betul, berdoa setiap saat, berjaga-jagalah, toh. Jangan torang terlena, ujang memang beking apa, eh, beking torang nyaman, mar ada depe dampak juga, toh. Iyo, kalau so talebeli, so. Nah, itu. Makanya, apalagi, oh, ini cuaca ini pagi sudah, matahari so mulai batengo pa torang, so mulai menyapa. Tadi Wawu lia. Mudah-mudahan cerah terus deng lebe cerah le sampe sabantar, kang, supaya torang pe aktivitas lagi lebe lancar. Supaya kesempatan le katu, toh, tu orang mo bajumur baju, toh. Baju kote so tacuci, mar belum tasempat bajumur. No, apa dang, rupa kita kalamaring kasiang ada bajumur baju so pe gaga tada jumur, Wawu, eh. Ampa tali tada jumur. Ah, kong depe lastik? Kita pe babale kana abis jumur tu baju terakhir, kong dia putus tu tali. Ya ampun, kiapa boleh putus tali? So putus kong dia cura ujang karas. Ya ampun, so cocok. Aduh, kasiang memang kwa itu baru bilang, itu baru bilang kenapa? Itu baru bilang sengsara membawa. Berarti, ya, mau nimau, no. Jadi, simpang dulu tu pakeang. Iyo, terpaksa itu. Jadi, bagitu katu, no. Semoga hari ini boleh semangat untuk samua katu, toh, mo beraktivitas apapun itu, Tetap fokus. Tetap fokus. Tetap semangat ju biar kalaupun cuaca lagi sabantar le mo ujang. Iya, mo ujang kek, mo panas, ini cuaca jangan sampe mo beking torang pe aktivitas terhalang, kang. Betul. Aduh, torang katu belum mo menyapa, kang. Torang mo salam-salam dulu. Betul, kang. Iyo, selamat pagi untuk torang pe pendengar-pendengar setia, baik yang aktif ataupun yang nyanda aktif, yang pasif, yang masif. Yang masif. Untuk torang pe pemerintah dulu katu, kang. Iya. Torang pe Pak Presiden, Wakil Presiden, torang pe Kabinet Merah Putih, para menteri. Baru torang turung-turung ka bawah, torang pe kepala-kepala daerah to. Gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, torang pe Pak Camat, torang pe Pak Lurah, torang pe katling-katling. Ngana tau apa tu katling? Apa dang? Ketua lingkungan. Oke, ketling. Ketling. Baru selamat pagi katu untuk yang babadengar pagi ini, baik yang ada di sekolah-sekolah, ada di pasar, di rumah-rumah, rumah yang pake tangga deng rumah yang pake tangga. Ngana mangarti itu rumah yang pake tangga deng yang pake tangga? Paham, paham, oke. Apa, apa, apa? Mau jelaskan nih. Apa? Bagaimana? Itu maksudnya itu rumah yang nya pake tangga katu, itu rumah cuma tingkat satu dang, dong bilang to. Oh, iya, iya. Kalau tu pake tangga tantu ada depe talebe sadiki ka atas ka. Pokoknya bagitu dang. Oke, oke. For torang pe pendengar-pendengar yang ada di pasar-pasar, di toko-toko, di oto-oto, di oto-oto, di parao-parao, terminal. Apalagi di mana le? Di pedesaan, di kobong. Iyo, di pedesaan, banyak mendengarkan Pro 1 ya, di 94,5. Jadi ngoni boleh bauni juga pa torang di YouTube. YouTube, streaming RRI Manado, deng RRI Digital. Deng, apa kabar le katu untuk torang pe pendengar-pendengar setia, baik yang badengar untuk anak-anak muda, anak-anak kacili le ja badengar pa torang. Iya, ja dengar. Dorang lengkali kalau katanya nda mo badengar, dong mo manangis kata. Apalagi mo dengar Alo ini sementara baober. Itu le, torang pe oma-oma, opa-opa, kang. Samua yang babadengar, semoga ada bae-bae, ada sehat-sehat. Ada sehat-sehat samua. Amin. Iyo, jadi hari ini hari apa kote ini? Hari Selasa. Selasa, tanggal, aduh, so tanggal 4, kang, Februari. So satu bulan so habis. Kong bagimana berapa hari le ini? Bagimana ngana ada lewati ni hari-hari ini, bagimana dang? Apalagi di tahun yang baru ini dang. Apa yang ngana temui, yang Anda dapatkan? Sadap sekali. Yang dapatkan ada yang baru no di tahun 2025. Eh, ada yang baru, bae-bae, Wawu. Eh, apa dulu? Yang baru bagimana dulu ini? Itu katu hal-hal yang baru katu. Oh, hal-hal yang baru. Jadi maksudnya katu yang lama, yang apa itu, yang lama tinggalkan. Di tahun yang lama, yang baru, yang bagus-bagus di tahun yang lama tu tong bawa terus di tahun 2025, yang baru, yang bagus tentunya itu ya torang jalankan. Pokoknya bagitu. Yang penting baru, bukan berarti mo ganti tu yang baru. Bukan, iyo, toh? Aduh, maksudnya mo ganti, maksudnya boleh mo ganti tu baru, tu sepatu. Kan tu kalau so rusak, tong ganti yang baru. Iyo, rambu baru. Rambu baru. Mar Wawu ini aneh. Iyo, tu rambu to boleh ganti rambu pende, boleh ganti rambu panjang. Panjang, dari karibo boleh smoothing. Pokoknya bagitu dang, to. Semoga hari ini hari yang ceria buat torang samua. Eh, babacarita ini tanggal 4, kang. Kita dengar-dengar ini kata ada hari apa itu? Peringatan. Peringatan. Jadi, itu, oh iyo, hari ini kote diperingati Hari Kanker Nasional. Hari Kanker Nasional. Nasional, kang. Kanker sedunia, sto. Ya, salah. Hari, iyo, ini hari, kanker sedunia. Hari kanker sedunia, hari kanker internasional, kasiang Wawu. Depe inter lupa. Jadi, Wawu pe maksud bilang internasional, mar so cuma nasional. Jadi katu ini hari 4 Februari, kan? Februari 2025. Torang mo, apa, torang sementara memperingati Hari Kanker Sedunia. Internasional atau sedunia. Jadi, kiapa ini Hari Kanker Sedunia torang peringati? Karena katu depe tujuan untuk supaya boleh mo tingkatkan torang pe, apa ya, secara global torang pe kesadaran soal ini panyaki ini, to? Iya, betul. Ini panyaki bukang panyaki sambarang ini, kanker, to. Apalagi kalo so tua-tua bulang bagini, kalo so, ini masih muda kote, kang. Iya, masih muda. Biasa kalo so tua-tua bulang ja dapa rasa kwa dia tu kanker, to. Iya. Apalagi kalo kanker itu, doh, jangan pandang enteng, walaupun torang dari masih muda, tong rasa tu masih sehat, sebenarnya tong so musti jaga torang pe pola hidup, karena dia pe pengaruh tu jangka panjang kwa. Iyo, makanya Iyo, makanya katu itu tu dong bilang itu penting sekali itu torang ja musti ja ba check up to, pemeriksaan secara dini. Baperiksa rutin tu perlu, no. Deng minimal 1 tahun satu kali, iyo, atau 1 tahun dua kali. Iyo, lebe bagus katu. Lebe bagus. Kase ya 1 tahun barang dua kali kah, tiga kali, tiga kali, to. Ya, boleh lah, per 3 bulan dang bagitu dang to. Iya, iya. Jadi ini Hari Kanker Sedunia juga untuk tahun ini ada tema, Wawu. Ah, apa depe tema? Ngana tahu depe tema? Apa, Wawu? Aduh, ada depe English-English le ko ini. Mudah-mudahan nyanda mo talipa ta pe lida ini. Iya. Wawu belum searching, jadi apa depe tema ini? Jadi depe tema katu ini tahun ini, United by Unique. Sadap. United by? United by Unique. Unique. Ngana tahu depe arti? Aduh, mantap, kang. Apa depe arti itu? Bagaimana dipersatukan oleh keunikan. Aduh, mantap sekali. Iyo to. So boleh so jago bahasa Inggris. Jadi itu katu to. Jadi setiap hari, khususnya untuk torang pe sudara-sudara, torang pe ade-ade katu yang mungkin ada sementara mengidap penyakit kanker ini, jangan takut. Jangan takut. Karena setiap hari itu jadi kesempatan buat ngoni untuk boleh melawan kanker. Jangan pernah kehilangan harapan. Jangan, iya, betul. Jangan hilang harapan. Iyo, kong. Deng, jangan pikiran, itu le katu, no. Mar biasanya bagitu, Kak. Orang kalau so ada panyaki, so mo jadi pikiran pa dia itu. Aduh, kiapa le kasiang kita kong bagini. Iyo. Kong bagaimana pemulihan, kong pikiran sama ni nyanda itu, proses pemulihan, itu ja bapikir-pikir banya bagitu, itu tu yang beking lebe torang lebe saki to, tatamba saki. Mar, Wawu, kok ini, apa? Kiapa? Apa kote, bukang soal stres, mar memang dapa kanker ini, dapa kanker kong jadi stres. Kasiang. Aduh, kasiang, ngana so musti barobat capat, Wawu. Eh, aduh, bahaya. Bukan kanker apa. Kasiang. Bukan kanker apa, dang? Apa, dang? Gara-gara kanker, ada kan dong bilang kan, apa kote? Oh, popoji bocor ko ini. Kantong kering. Baiklah. Aduh, kasiang memang. Iya. Jadi itu no, so musti, torang so musti hati-hati katu bagimana torang mo jaga torang pe diri ini supaya tetap sehat. Tetap sehat, tetap fit. Apalagi ini, torang pe tema tahun ini itu United by Unique, ya. Iya. Bagaimana torang mo bersatu atau dipersatukan oleh keunikan. Jadi, ini dengan tema pesan ini sebenarnya untuk supaya boleh mo sampaikan ke publik, ke masyarakat, ke torang semua, ke global, ke dunia. Sadap sekali. Iya. Ini penting sekali untuk pengendalian kanker. Ya. Sekaligus mengajak bagaimana torang supaya mo pahami setiap pengalaman dari penderita kanker, to? Betul. Memang itu penderita kanker katu beda-beda. Iya. Makanya itu dong bilang unik. Jadi tema ini tahun ini mo ajak torang masyarakat untuk boleh bersatu, mo ciptakan dunia supaya lebih peduli, lebih sensitif terhadap penderita-penderita kanker. Deng, jangan torang pandang ini kanker ini sebagai penyakit, tapi jadikan ini sebagai bagian dari torang pe perjalanan hidup. Ya, betul, mantap sekali, iyo to. Iya. Karena yang namanya perjalanan hidup itu torang samua, he, itu ada depe cerita, ada depe tantangan deng depe harapan. Iya. Iyo to? Betul, betul. Iya, setuju, bagitu. Setuju, Wawu. Deng, Wawu, ini topik ini juga, ini juga yang mo jadi topik nanti di dialog sabantar jam 9. Iya, jadi, dalam rangka Hari Kanker Sedunia ini, bagaimana menopang perjuangan kanker anak Sulawesi Utara. Iya, betul, jadi itu torang pe topik untuk pagi ini. Kong ada, nanti juga akan menghadirkan native speaker atau narasumber, kang, langsung dari YKAPH. Apa kote depe kepanjangan itu? YKAPH, iyo, Yayasan Kanker Anak Pejuang Hebat, kalau nyak salah. That's right. Betul? Eh, Wawu so bahasa Inggris. Oh, Wawu kote boleh jago bahasa Inggris, eh. Oh, jadi depe ketua kata mo hadir, kang, Ibu Heni Sucipto Ciptamaya deng depe sekretaris. Depe sekretaris, kan, dari yayasan. Bung Kristo Senduk. Iya, sabantar. Jadi, tetap ikuti terus, kang, ba torang di Pro 1. Sampe nanti ada Forum Kawanua sabantar, mo dengar dorang depe Torang mo bacarita. Torang bacarita. Nanti deng Alo le mo bacarita deng dorang. Ah, betul. Alo le kote mo batamang akang sabantar. Iyo, jadi itu torang pe topik. Mungkin dari masyarakat, dari pendengar katu ada pengalaman-pengalaman soal penyakit ini, to? Kanker, iya. Atau mungkin ada pengalaman dengan, apa, perawatan di yayasan ini, ya. Oh, iya, betul, betul. Atau ada informasi-informasi lain, iya, boleh mo berbagi deng torang, deng torang di Pro 1, nanti Baober Pagi ini. Lewat apa nih? WhatsApp. SMS, WhatsApp, boleh, kang. Yang penting jang telepon, eh. Cuma di SMS, jang dulu telepon. Iyo. Lewat SMS jo dulu deng WhatsApp, chat, WhatsApp, deng Kase SMS. Apa, tanggapan, respon, komentar juga di apa, YouTube. Oh ya, boleh komen juga di torang pe apa ya, komen, kolom live streaming. Iyo, kase komentar di situ. Ya, berbagi topik. Boleh. Atau ada informasi-informasi lain toh, terkait dengan cuaca. Di SMS WhatsApp itu 085, salah, di 082195835080. Nya usah tunjung-tunjung, kita so hafal sekali. So hafal mati kita itu dia, kasiang tu nomor itu, Wawu. Oh, bukan dari kamar sebelah atau di maklum dang, Wawu. Sele kita tasono, kita boleh mo cumu tu nomor itu, kasiang, Wawu. Cumu dari belakang le, boleh. Iya, iya. Dari muka ka belakang, belakang ka muka, bagitu. Soalnya kok ini perasaan nomor baru le, kang, so ganti. Nyanda, nomor so lama, kasiang ini, Wawu. Aduh, kasiang ini. Nda, Wawu, iyo, kita paham katu no, Wawu katu baru ini bajaga warung to, kasiang. Wawu lama bajaga warung, so hayal-hayal bajual, heeh. So itu katu no, jadi so lupa tu nomor. Wawu deng torang katu so musti tetap, apa, kang, selain torang fokus deng torang pe perjalanan hidup, to, sama deng tu tema tahun ini ada bilang, to. Jadi, torang so musti juga berhati-hati dan waspadalah, waspadalah. Iyo to? Karena torang mo lalui ini lautan dunia ini, bukang cuma satu tantangan yang torang mo lewat, banya kasiang, Wawu. Iya, betul, banyak tantangan. Apalagi dari Gorontalo, kasiang. Iyo, kasiang, Wawu. Kasiang dia so antar Riki kasiang. Kong itu depe pelaku justru yang beking abis kasiang pa dia. Oh, kasiang, bukang main kan ini dunia sobe. Dari yang kita lia kasiang, ini pengalaman ini to boleh mo jadi tanda awas untuk torang pe bapak-bapak sopir to, tong pe om-om sopir yang ba driver, ba online ka atau ba taksi gelap to. Iya, betul. Jaga-jaga. Jaga-jaga. Bayangkan kasiang, oh, dia kata kita dengar-dengar dia kata dari Bitung to, dari Bitung kong ka Tondano. Ah, kong? Kong selain dang itu pelaku itu yang dia da bawa, kasiang ada tu panumpang-panumpang laeng. Jadi ada tu panumpang situ yang bacarita jadi saksi dang to. Dia bilang, kasiang dia so antar. Kong dia bilang, "Tunggu ne, ta mo pi ambe." Oh, depe apa, depe rumah kata kok masih lorong. Mar lantaran lama kasiang. Lantaran lama, jadi ini sopir katu dia turung no, dia mo pi baku iko. Ini menurut kesaksian, eh. Iya. Jadi bagitu depe turung, kong ini panumpang laeng ada babatunggu le no. Kage-kage dong pi lia di kaca spion kasiang tu pelaku so sementara itu no pa dia. Oh, Tuhan. Aduh, kasiang. Bukan main, kang. Kage-kage tu pelaku so mo badekat lagi di oto mo ini tu yang di dalam oto. Kong dong iko tutu kaca no, kasiang bagitu, Wawu. Oh, jadi torang so musti hati-hati, kasiang to. So musti hati-hati no, katu. Belum le kita ja lia itu Panawire, itu di Bitung, itu di Bitung kita ja lia ini apa, tong pe katim, sapa kote itu katim di Bitung? Tarsius, tim Tarsius. Dorang ja bajalang, dong, banya dong ja dapa. Banya dong ja dapa tu. Anak-anak ja bawa Panawire, kasus-kasus itu anak-anak, betul, anak muda. Iyo. Masih ja Panawire, duh, kasiang. Ta kira ngana ja ka Bitung, bagimana? Iya, Wawu ja ka Bitung, mar katu, Wawu ja update katu tampa-tampa wisata, mar. Oh, tampa-tampa wisata dang. Ih, tampa-tampa wisata. So ada yang baru di sana? So ada yang baru. Aduh, kalau tampa-tampa wisata yang baru, ada mungkin tampa-tampa wisata itu jo, cuman katu dorang jaga update, dong so beking bagus. Wawu memang ketinggalan berita ini, no, dong. Iyo. Jadi itu katu no, torang, apalagi katu peran torang sebagai orang tua so musti hati-hati. Iya. Ih, kita ja lia le kan itu di apa, di medsos kan ja, apa tu dong bilang ja kase heboh, entah butul ka nyanda ini. Yang apa itu? Apa itu penculikan anak dang. Aduh. Penculikan. Ah, itu kalau biar bagimana beking kita was-was. Was-was, no, apalagi kalau anak-anak masih balita. Jang ja kase biar tu anak-anak ja barmaeng sandiri. Jangan lagi gampang percaya. Jang dong singgah. Toh, kalau kwa kita dong singgah, biar jo, nda apa-apa. Biar jo. Kalau katu tu anak katu ada bermain kong apa katu memang torang kong kaki-kaki so nyanda ada, itu memang so torang pe kelalaian, no. Mar yang lain cerita lagi kalau macam misalnya anak-anak dang mo apa dang ada orang pangge keluar. Iyo. Bagitu. Makanya itu, torang so musti kase ajar no torang pe anak-anak. Kalau ada orang yang nyanda kanal, jang ngoni mo stel mo bacarita, to. Pokoknya acu jo, cuek, atau kase tinggal, to. Kalau perlu lari, kalau so dapa lia tu hal-hal yang mencurigakan, to. Iya, betul. Bagitu, Wawu, kang. Iyo, jadi selain itu, apa lagi, kang? Wawu, iyo, kote. Apa tu? Aduh, kita dengar-dengar kata itu apa kote tu tong ja pake mo masa itu. Apa pake mo masa? Belanga? Tong, iya. Apa kote tu ja se kaluar api tu tabung kang? Oh, tabung. Kasiang. Kata tadengar depe warna kata so mo ganti. Dari so bukang ijo. Yang mana? Oh, yang ijo tu yang 3 kilo itu mo ganti 3 kilogram. Warna. Iyo, kata. So mo ganti kata merah, putih, biru. Aduh, so banyak warna so ini. Iyo, so mo ganti kata Wawu kang. Iya. Kong bagaimana? Soalnya tu kalau hijau cepat meletus kata kwa. Oh, bagitu. Aduh, memang kata depe warna ijo tu kata bisa cepat meletus. Biking kata cepat meletus mar. Apa sto kang yang biking depe cepat meletus? Meletus balon hijau. Wawu, nah, itu ta pe maksud Wawu, Wawu nyangen. Itu dia. Meletus balon hijau. Jadi kalau balon hijau, kalau tabung hijau lagi dang, eh. Jadi, mar memang ini tabung hijau, tabung gas 3 LPG, kita dengar kata memang per 1 Februari kata itu dorang so nya mo jual ke pengecer-pengecer. Dorang so cuma mo jual sekarang di pangkalan-pangkalan. Iya. So di pangkalan-pangkalan. Jadi warung-warung so nyanda. Iyo, deng ada sempat beredar lagi di medsos itu tabung 3 kilogram itu yang bawarna pink. 3 kilogram warna pink? Warna pink untuk non subsidi. Oh, non subsidi. Coba mo lia dulu, nah, sambil lia-lia. Itu tabung itu kate cuma hoaks. Deng bagini, menurut pengakuan dari pihak Pertamina memang betul ada. Memang betul ada depe harga sekitar 40-an sampe 50-an. Mar itu di tahun 2018 dorang pernah terapkan, Wawu, kasiang, itu untuk gas yang non LPG yang warna pink. Warna pink. Itu yang ukuran berapa kote? Iyo, 3 kilogram. 3 kilo. Kalau yang subsidi kan itu depe harga 18, 19 ribu toh. Jadi itu yang beredar itu ternyata dulu memang ada, tapi 2018. Kong cuma jual di Jabodetabek. Oh, cuma di Jakarta dong ada coba, bagitu, Wawu. Uji coba dulu, kang. Makanya itu le katu. Torang kan sebagai, apa, pengguna media sosial, so musti bijak to. Jangan torang pe langsung pe lia, pe baca, pe dengar, adoh, langsung torang kase teruskan. To? Belum tentu dulu depe kebenaran bagaimana. Jadi jangan dulu langsung torang, apa dang? Apa kote? Langsung percaya, no? Langsung kong teruskan lagi, ya. Apalagi itu berapa, 4 hari lalu ka 5 hari lalu kita ada dengar itu kejadian le, kang, kasiang. Itu memang kalau soal ini update-update kasih pa Alo, eh. Iyo, masa le, Wawu kong nintau. Iyo. Wawu ja update no, mar katu, ini no, kalan Wawu kasiang, ngana so lupa. Itu 4 ka 5 hari yang lalu itu di jambatan dang. Ah, iyo. Kalau itu memang viral. Memang viral. Aduh, kiapa kong itu jadi orang pe perdebatan. Perdebatan, dong bilang, perbincangan. Pake akang kwa pagar kata, bikin pagar di jembatan situ dang. Kase tinggi dang, kase tinggi kata rupa tu di mana tu ja. Soalnya kwa so berapa kasus di situ. So itu yang so katiga kali. Itu yang so ketiga, kang, dengar-dengar, kang. Iyo, ini yang kong taheran, taheran kong cuma di situ dang depe tampa tu dong ja pili akang. Musti mo balompa dari situ. Cuman katu kalau ini ada depe cerita lagi, no, katanya kan, masih katu apa ada yang pro kontra, ada yang bilang, dong bilang bagus pake ram-ram, pake pagar, ada yang bilang, ya, kalau memang so depe, memang depe, apa, kalau memang depe niat, biar le mo pake, apa, pagar setinggi-tinggi sampe di langit le, kalau memang dia mo pilih di situ, dia mo pigi di situ. Iyo to? Bagaimana menurut ngana, Wawu? Iyo, betul, no. Biar le mo biking bagaimana, mar katu nyanda salahnya, no, kalau dorang mo Ah, mar itu katu jadi pengalaman lagi untuk torang samua, to. Jadi, kalaupun ada masalah apa, masalah barat, atau ada tantangan apa, atau ada apa jo yang bikin torang stres, kasiang, jangan torang mo cari-cari tu jalang pintas, jangan cari jalang pintas. Torang mo babodok diri. Itu lagi. Itu to. Justru sebenarnya torang harus atur tong pe stres itu, itu atur bagaimana, eh? Wawu. Kelola tong pe stres. Maksudnya kalau so kelola. Torang maksudnya jangan sampe stres skali, no, katu. Wawu ngana pernah stres? Wawu pernah stres. Oh iyo, kong bagaimana? Ngana pigi di jambatan situ atau pigi di mana to? Mungkin Wawu cuma mo apa, no, cari tampa mandi rupa macam pigi di kolam, oh, pigi di pante. Bagitu, eh, kalau stres pigi di kolam, pigi di pante, cuma pigi. Healing maksudnya. Oh, healing. Bukan dang bacemur di situ. Apa tu healing, eh? Healing. Aduh. Ini no healing. Healing ini dia dang, itu yang ini kata feeling. Istilah. Feeling bagitu, aduh, feeling. Kasihan. Atau apa itu? Itu kwa torang mo menyegarkan tong pe pikiran. Itu kwa healing kan dari bahasa Indonesia katu penyembuhan dan maksudnya katu mo refreshing bagitu. Kira le wau bilang pigi di pante, pigi di kolam, mo pi bertapa bagitu. Bertapa, ya. Nyanda dang kote. Mo pi jelong-jelong dong bilang, pasiar-pasiar. Mo biking apa, supaya ba refresh dang bagitu, kang. Aduh. Kalau stres lebe bagitu daripada pigi di jembatan. Ah, itu le katu. Jadi itu no. Ini jadi so ada berapa katu yang boleh torang jadikan pengalaman, pelajaran untuk torang to? Memang sapa sih yang nyanda pernah ada masalah? Iya, semua katu ada masalah. Sedangkan bayi pun ada masalah, cuma dorang nimboleh mo bilang kasiang. Dong cuma bilang, dong cuma kase kode deng manangis. Manangis. Sama deng kita, kalau so ada masalah kita manangis. Manangis tuh. No, manangis pa Tuhan maksudnya. Oh, iya, betul. Itu dang. Oh, iya. Begitu. Aduh. Wawu, aduh, bagaimana, eh? Aduh, kasiang. Jadi itu, kang. Jadi itu torang pe topik untuk pagi ini. Iya. Torang mo bacarita soal dalam rangka Hari Kanker Sedunia, menopang perjuangan kanker anak Sulawesi Utara. Jadi torang mo bacarita dengan, nanti di Forum Kawanua, dialog dengan yayasan, apa kote tu YKAPH? Apa kote YKAPH? Yayasan Kanker Anak Pejuang Hebat, kang. Yayasan Kanker Anak Pejuang Hebat. Sedap sekali. Ngana pe suara itu sama deng ja sampaikan tu pengumuman-pengumuman di toko-toko dang. Oh, semua pindah. Selamat siang, selamat siang bagi para pengunjung dan sebagainya. Asik. Bagitu. Boleh, boleh. Walaupun so ada dasar, ya. Ngana pe dasar boleh. Boleh kote mo pake. Aduh, bagaimana? Kong wau, kiapa? Kita dengar-dengar kata ini apa? Apa kote tu yang ja viral-viral itu lain. Torang baca tadi yang viral-viral, kan? Kiapa ngana nya ja dengar-dengar ada apa yang viral ke apa atau apa yang mungkin yang jadi keluhan-keluhan to? To? Apakah yang viral-viral jadi keluhan? Apalagi mama-mama, aduh, kalau bilang informasi, aduh, tahu sekali. Iyo. To? Iyo, memang kalau informasi begitu kwa paling apa kwa, mama-mama ini paling update, kang. Jadi kalau apa katu yang terupdate katu, boleh berbagi deng torang, kang. Ini pagi ini, apalagi katu sehubungan dengan tong pe topik ya pagi ini. Iya, jadi torang pe topik, selain ngoni mo berbagi torang pe topik untuk pagi ini, ngoni boleh mo berbagi informasi-informasi lain deng torang, kang. Iya, apalagi kalau tadi kan kalau bilang, Alo bilang. Nah, itu toh. Ada yang terupdate. Ah, boleh. Aduh, oke. Bawa susah cium, waduh, sorry. Iyo, jadi nanti torang mo bale ulang di Baober untuk pagi ini. Jadi jangan lupa mo kase apa, berbagi informasi tentang torang pe topik di line SMS, WhatsApp di 082195835080. Ya. Kalaupun ada di tanggapan komentar juga ataupun yang laeng-laeng di YouTube, komen YouTube, komen Anda, streaming juga boleh. Berbagi deng torang untuk pagi ini. Selain informasi yang torang mo bahas untuk pagi ini. Nanti torang mo bale for ngoni. Oke, iya, nanti torang bale lagi ya. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Di Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Oke, torang so bale ulang for ngoni untuk pagi ini. Masih deng Alo, deng sapa kote? Wau Fani. Deng Wau, Wau Fani, Wau cantik. Iyo to, Wau? Torang masih mau berbincang-bincang dulu. Iyo. Pokoknya itu yang bilang kote, bacarita dulu torang. Jadi ini pagi torang pe topik sehubungan dengan Hari Kanker Sedunia. Jadi menopang perjuangan kanker anak Sulawesi Utara. Torang nanti di jam 9 ada mo bacerita dengan Yayasan Kanker Anak Pejuang Harapan, Pejuang Hebat. Pejuang Hebat Sulawesi Utara. Ada dari torang pe Ibu Ketua, Ibu Heni Sucipto Ciptamaya, ditemani oleh sekretarisnya, ya, nah, dari Kristo Senduk. Bagitu. Ini berarti kalau bilang panyaki, kang, torang so musti perhatikan torang pe pola hidup. Pola hidup. Selain pola hidup, iyo, kalau pola hidup kong tong nya makang-makang bagimana dang? So musti ja perhatikan le tu torang pe apa, torang pe makang. Iya, terutama torang pe makang. Yang paling kalau mo bacerita tu pola hidup itu, makang dengan torang pe Aduh, mar Wau, memang kalau bilang makang, wow, ini leher kalau memang dapa lia sadap. Aduh, kita so tau ni Alo pe selera. No, apa dang? Berapa kali Wau ja lia ni jaga pesan makanan. No, so tau. Memang itu yang kita ini, yang kita tako-tako, no. Padahal umur so to. Iya, sebenarnya biar baru 17 bagini kasiang. Oh, 17, eh. Aduh, mar itu kata tu torang selain pola hidup, pola makan, to. Bagimana torang mo terapkan untuk bukan cuma tong pe diri, dari torang pe anak-anak le. Torang biasakan, aduh, kita ja lia kasiang sekarang banyak tu anak-anak yang ja apa, apalagi kan sekarang HP to, so bukang orang tua, so deng anak-anak samua so boleh pegang. Paling lama so justru so dorang tu lebe jago ba kutak-katik tu HP tu dia. Kotak-katik HP kong lantaran so talalu lama kotak-katik HP, so lupa makang. Nah, itu. Kita ja lia dorang ja pasang-pasang tu makanan, kasiang. Aduh, aduh, kasiang Wau, eh, dong ja pasang tu makanan yang torang nya parna lia, tong, "Ih, ini makanan atau apa ini, dek?" Dorang pesan di apa dang? Iyo, dong ja online dang bagitu to. Ah, akhirnya, rupa itu serta Sejak dini dang. Bagitu. Jaga sebenarnya tu pola makan. Eh, apalagi kan rupa sekarang so ja dapa tu makang gratis ka apa itu, kote? Ah, MBG. Iyo, wa tau tu MBG apa tu, MBG? Itu, makan bergizi gratis. Oh, iyo, makan bergizi gratis. Ah, so untung no, so sadiki untung orang tua no, karena so ada tu program pemerintah tu makan bergizi gratis for anak-anak sekolah dulu kan ini. Supaya berarti ni makan bergizi gratis supaya boleh mo bantu katu to, tu, apa? So mulai merata kang, so, iyo, so mulai no, so mulai. Kong kita ja lia, ih, ada tu, ya mudah-mudahan ya butul katu to. Ada tu dong ja posting-posting tu yang kasiang. Ih, napa makan bergizi gratis, depe ini so hamis, depe ini kurang, depe ini, to? Depe kontra dang begitu. Iyo. Jadi bagimana katu no, supaya torang boleh sama-sama sukseskan ini program makang bergizi gratis, kang? Iya, betul. Itu tiap hari, kang? Iya. Sampe hari Minggu berarti Sabtu. Biar libur dapa itu? Biar libur dang. Nah, nyanda sto, kang. Itu kan jaga berbagi di sekolah. Iyo, iyo. For samua sto. For samua anak SD, Wau yang Wau update ini kan anak-anak sekolah dulu. Oh, cuma for, oh iyo, mar ta dengar-dengar deng kwa tu ibu-ibu hamil le kata. Ibu-ibu hamil, iya, betul kote. Bagitu to. Ibu-ibu hamil so boleh dapa. Oh, so dapa. So dapa. So boleh dapa. Kong Wau so dapa belum? Belum. Oh, belum. Apa, eh? Jadi itu pendengar, torang pe topik untuk pagi ini, Hari Kanker Internasional. Dalam rangka Hari Kanker Internasional, nanti mo bacarita dengan Yayasan Kanker Anak Pejuang Hebat. Iya. Bagaimana dorang menopang perjuangan kanker anak di Sulawesi Utara. Bagitu, Abu. Itu mungkin juga dong bacarita dong pe giat ya. Iyo. Jadi selain itu, kalau ada informasi-informasi apa di pa ngoni pe tampa atau informasi ada apa, dampak dari cuaca, ada pohong rubuh atau ada pohong so mo rubuh, atau ada kabel-kabel listrik atau ada tiang-tiang listrik yang so miring, kase berbagi deng torang. Kase berbagi jo. Update-update atau ada jalang, ada jalang yang so rusak, kong kong bagimana, atau ada kemacetan, atau ada apa. Ada keluhan-keluhan di tampa umum di mana, boleh no. Iyo, yang penting jang ngoni batanya ne pa torang, kasiang. Jang tanya, karena torang bukang depe ahli. Jadi ngoni pe informasi-informasi torang nanti torang mo kase lanjut dong, katu. Iya, nanti tong lanjut sabantar. Deng yang mo badengarkan ini pasti instansi-instansi terkait samua badengar pa torang ini pagi, Wawu, to? Iya. Dong dengar, oh, rupa ini, ih, oh, kiapa ni jalang ini? Oh, berarti torang so musti pi lia. Iyo, cek. Betul, nah, musti pi cek. Berarti tong so musti perbaiki, tong so musti beking, so? Tong musti beking, iyo. Bagitu. Bagitu, no. Heeh, jadi torang SMS, WhatsApp, deng di YouTube boleh ngoni berbagi deng torang, kang, di pagi ini. Boleh komen, SMS, WhatsApp di 0821958350580. Aduh, Wawu so hafal sekali, no, kang. Wawu cuma ada lia di situ. Nggak perlu tunjung tuh. Aduh. Wawu, torang so mo babaca jo nih, Wawu. Iya, so ada yang bagabung, kang? Heeh, ini SMS ini. Nanti Alo mo baca. Iyo, aduh, pe kacili skali le, kasiang. Ini mata le so kurang, aduh, ni Ercis mata le kurang sama deng Wawu ini. Iyo, tunggu, Wawu. Ih, kiapa dia nya tabuka le ini, Wawu? Bagimana, eh? Itu yang gabung di WhatsApp, SMS? Oh, ada Tatindis, ya, SMS dulu, Wawu. SMS dulu, oke. Tabea, Baober, Wawu deng Alo. Tomohon Mentari. Mar bawaan alias apa ini? Somu-somu. 11, apa ini? 11 bulan lagi torang taong baru. Itu, ang. 11, kong, oh, iya, betul. Heeh. Apa ini? Kong nyaju. Nyaju atau apa ini? Oh, Jokowi. Ja dapa kanker mar, kalo so lia gambar, apa ini, dua proklamator langsung bae. Makase. Oke, makase. Terima kasih. Oh, Pak Jokowi. Aduh, memang ini lawa-lawa le kwa ini tong pe Pak Jokowi ini, Om Jokowi, Om Hengki ini di Tomohon. Ini 11 bulan le kong tong so mo taong baru no, wang. Iyo, betul. 11 bulan nih so mo taong baru. Makase, jadi Tomohon ini kata Yang pasti cerah, no? Iya, masih cerah. Selamat pagi, Baober. Mengenai kanker, baik itu penyakit kanker maupun kanker kantong kering, dua-dua sangat menyakitkan. Aduh. Dari Sumompo. Aduh, terima kasih. Iyo, memang sapa kok nya mo saki ka? Iya, no. Saki kalau memang ada tu bagitu to. Apalagi kalau so bagitu le kong tu Kong kanker satu lagi. Kang, aduh, malendong. Tu yang kanker. Memang itu dong bilang genap to. Aduh. Mar itu katu. Jadi sekali lagi, itu tergantung dari torang pe pola hidup to. Iya, betul. Pola makan. Balik lagi ke torang pe pola hidup deng pola makan. Banyak bersyukur. Deng jang lupa berdoa. Iyo to? Bersyukur, berdoa. Deng kelola stres. Deng, mar jang cuma bersyukur, berdoa, bersyukur, berdoa, kong jang bakarja. Kong jang bakarja, so musti bakarja, kasiang. Oh, kong jang kerja. Mo cari-cari gampang, rupa tu ja viral-viral ya dang. Tu di medsos ta ja lia. Kasiang ni orang-orang nya depe karja, to, pura-pura batamu, akhirnya mo pancuri ini, pancuri itu. Pancuri itu. Ih, rupa tu ada kejadian dang. Kita lia di apa, di bagian Perkamil, kasiang ini orang, to, dia mo maso di rumah makang. Ada dapa lia kok depe CCTV. Iyo, mungkin dia lia nyanda ada apa, penjaga, depe penjual masih di dalam, kong dia lia tu HP ada di meja. Oh. Kong dia gate. Sarabu. Dia gate, dia sarabu. Aduh. Dia tus tumingkas. Aduh. Heeh, mudah-mudahan dapa pa dia. Aduh, kasiang. Itu, no. Tapi kan kalau sekarang kan HP so boleh dapa lacak tuh. Iyo, memang, mar cuma katu mo kase inga untuk penjaga-penjaga warung, penjaga toko, to. Jangan ja kase biar kasiang tu toko atau warung tabiar-biar sandiri bagitu. Jangan ja hayal, lupa, apalagi so sibuk. Lebe bae kalau so tau mo sibuk, HP taru jo. Kalau cuma HP sambarang taru to. Taru jo di popoji. Orang jadi gelap mata mo maso, mar memang katu nyanda samua, to. Itu tu kan dong bilang kan peluang. Itu, jangan memberikan peluang for dorang. Iyo, jangan buka peluang for dorang. Iyo, iyo, ini ada lagi. Selamat pagi, Baober. Ungke di Siau hadir menyapa. Buat Alo deng Wawo. Oh, yang bertugas. Ore, Ungke. Ore, no. Ore. Tetap semangat dan sukses selalu. Informasi cuaca hari ini di Kabupaten Oke. Selamat pagi, Baober. Dari Alce di Tanggari cuma mo bilang itu penculikan anak. Torang jo jaga bae-bae tu anak-anak ne. Terima kasih, betul. Iya, betul. Betul itu, Tanta Alce. Biar torang so sibuk bagimanapun, tetap tu, kecuali katu yang so mangati-mangati, kang, so dewasa, dorang so boleh jaga dong pe diri. Mar kalu masih anak-anak, sapa mo pi tau? Iyo. To? Torang pe perhatian itu musti lebih, ya. Iyo, lebih fokus, lebih banyak pa tu anak-anak. Dorang mo pi mangarti kamari. Ada orang buju deng gula-gula dari oto atau dari motor dari jauh. Eh, ade, eh, napa itu no gula-gula? Dari torang juga, kang. Lagi dong tu sporop kamari di mulut, tak isi bawa. Iyo, betul. To? Makanya, dari balik lagi ke torang sebagai orang tua, no, bagaimana torang mo bimbing pa dorang, mo jaga pa dorang, terutama jang ja kase biar dang. Kalau paling utama tu ja bilang, "Nih, jangan sembarang jaga ambe, apa ya, barang, nih, kalau orang kase." Berarti tu, apalagi tu di lorong-lorong, ah. Berarti tu di lorong-lorong so musti biking penjagaan juga, kang. Iya. Maksudnya waspada. Jang cuma karena tu ada tu bagini kong mo baku jaga, to. Iya, betul. Memang lebih bagus kan setiap hari dijaga, to, untuk torang pe keamanan dang. Supaya lei kasiang torang pe bapak-bapak TNI, Polri, to, dorang lei kasiang bisa terbantukan dang, bagitu. Kasiang torang nyanda menyapa katu tu torang pe bapak-bapak TNI, Polri, katu, "Aduh, selamat pagi, torang pe bapak-bapak TNI, Polri." Minta maaf, lupa kasiang. Yang dari Angkatan Darat, Angkatan Laut, Angkatan Udara. Iyo, tu untuk torang pe bapak-bapak security juga. Security juga. Torang pe bapak-bapak Pol PP juga. Semangat ne for ngoni samua. Semangat for torang samua aktivitas pagi hari ini. Ini selamat pagi, Baober. Penerimaan PNS kapan? Makasih. Aduh, kita so bilang jangan batanya kasiang pa torang. Belum bisa jawab lagi kalau soal itu. Soalnya masih di luar apa ya? Iyo, itu, torang belum update le itu. Coba jo kwa tanya pa Om Google to. Iya, boleh. Cari-cari informasi di situ. Apalagi kalau so ada Banyak to depe aplikasi-aplikasi, to depe apa kote dong bilang, depe apa kote tu ja tulis di ujung-ujung bagitu kalau mo lia-lia. To mo lia-lia informasi to. Cari dari informasi-informasi yang terpercaya tantu, no? Iya, betul. Bagitu. Sorry, ne tong nya bisa jawab kasiang ini. Kapan penerimaan PNS? Aduh. Soalnya torang mungkin di BKN. Iyo, kasiang. Oke, torang lanjut ka, kalau tadi di SMS, sekarang torang ka WA. Ah, ini dulu panjang sekali. Aduh, alo pe arcis mata le, percis mata le kasiang so paya. Shalom, selamat pagi Om Alo deng Wawu. Salam untuk semua pecinta RRI di mana pun berada. Dari Kapataran Lembean Timur menyapa dengan Om Robi Tangkilisan. Selamat pagi Om Robi, apa kabar? Pagi, Om Robi. Salam sehat. Iyo, semoga kata Om Utu cepat sembuh. Tanta Tindang, bagaimana kabar? Oke, makasih Om Robi. Ya, untuk doanya for torang pe Om Utu. Iya. Semoga cepat bae ne Om Utu. Om Utu ada badengar pa torang ini. Semoga lekas sembuh for torang pe Om Utu. Torang pe Tanta Tin kasiang ada menjalankan tugas negara. Jadi mandat ini pa Wawu deng Alo. Selamat Hari Kanker Sedunia. Semoga lebih cepat mencegah daripada mengobati. Betul. Iya, betul, betul. Kalau apa? Karena kalau so kena kanker, torang so tahu samua apa depe akibat. Ini antara hidup deng mati. So itu, mari torang jaga itu kesehatan sebelum terlambat. Karena kanker nyanda mo kenal tua deng muda. Betul. Iya, betul, betul. Ada baiknya dicegah dari usia dini. Kalau memang ada sesama kita yang kena kanker, mari torang bersama-sama bersatu dalam keunikan. Jangan anggap lagi ini satu penyakit yang saling menjauhkan kita. Makasih tim Baober, kru Pro 1 Manado, jaya terus di udara, sekali di udara, tetap di udara. Merdeka! Merdeka. Oke, terima kasih. Makasih for Om Robi Tangkilisan yang ada di mana tadi? Kapataran, Lembean Timur. Eh, Alo. Nah, kiapa? Ngomong-ngomong, ada le kote yang bagabung di itu. Di mana? Di torang pe streaming YouTube. Oh, apa kote? Oh, iyo. Torang pe Lisha Tampi. Selamat pagi, tim Baober. Salam sehat jo samua, Tuhan berkati. Cuma mo bilang, jaga kesehatan. Mudah-mudahan Om Utu capat bae. Amin, oke, amin. Makasih buat Lisha Tampi. Ya, Lisha Tampi, ya. Apalagi itu? Ini ada yang basalam-salam ini. Selamat pagi dari Andri. Selamat pagi, Baober. Salam sehat samua jo. Ini dari Kristianto Siswoyo Anto. Baca dulu, kita pe mata rupa so lebe kala ini. Coba ngana baca. Lebe besar. Oh, iya. Selamat pagi, Om Alo deng Wawu, salam sehat. Mana Tante Tin deng Om Utu dang? Oh, tadi dang tong so bilang, toh. Jadi, sekali lagi tong mo bilang, Om Utu sementara perawatan, pemulihan. Toh? Pemulihan. Iya, masih dalam pemulihan. Jadi, tong pe Tanta Tin juga ada sementara menjalankan tugas negara. Kemudian ada sapa ini? Ada Julita Rompas. Apa dia ada bilang, eh? Selamat pagi, Wawu Fani deng Alo, semangat baober. Cuaca Tondano sangat cerah. Mantap. Secerah wajah Wawu, ampun. Asik. Deng Alo, ya. Baober mengenai kanker, kita harus jaga kesehatan. Betul. Oke, betul. So musti jaga kesehatan, jaga tong pe diri, jaga tong pe dompet. Iya. Karena tadi toh ada kanker dan kanker. Begitu. Iya. Kita lanjut nih, so abis, kang. Kita lanjut di WA. Selamat pagi, Baober. Salam sehat. Eh, kita belum buka, ta so baca. Selamat pagi, Baober. Salam sehat di hari Selasa ceria. Selamat pagi. Apa nih? Apa? MMA, torang pe kota. Oh, memang, memang. Maksudnya memang torang pe kota Manado so nda aman. Tindakan kriminal so lebe tinggi. Kejadian penikaman terjadi pa Om Utu pe kampung katu, kang. Oh, iyo. Oh, kasiang, eh. Iyo, iyo, iyo. Oh, tu tadi dang tu kita ada cerita tadi dang tu sopir dang. Bacerita itu tadi itu. Aduh, iyo, memang. Jadi, memang torang so musti berjaga-jaga, waspada. Iya. Kalau, apalagi kalau parampuang kasiang jang ja kaluar sandiri kasiang to, lebe bae pangge tamang. Deng kalau nyanda ada perlu sama skali, ya sudah jang kaluar. Iyo to? Badiam jo di rumah lebe bae. Bagitu. Iyo. Ah, ini selamat pagi. Maaf, di luar topik, mohon diteruskan ke Pemkot Tomohon. Ini kata so bole bayar jo nakon, nakon. Apa ini nakon? Nakon pe gaji bulan Desember 2014. Oh, iya, iya. Tenaga kontrak tu, kang. Iya, betul. Orang pe suar lelah lei da tahang tu gaji, kasiang. Keluhan ini akan kita kirim terus di Baober sampai ada pembayaran dan mudah-mudahan didengar RRI 1 supaya tahu nasib nakon yang terzalimi. Terima kasih, Baober, dari anonim. Anonim. Unik le depe nama, kang. Oke. Namanya anonim. Selamat pagi, Om Alo deng Tanta Wawu. Hati yang gembira adalah obat. Selamat pagi, ya betul, setuju. Betul. Jadi segala penyakit kanker bisa sembuh kalau hati senang dan bersyukur, termasuk kanker kantong kering. Jermon di Bitung. Oke. Iya. Makasih, Jermon. Iya, iya. Eh, da pe inga pa Tante Tin, eh. Sebenarnya Tante Tin jaga selalu bilang katu itu. Hati senang, hati yang gembira adalah obat. Ta kira hati. Semangat yang patah, keringkan popoji. Tulang. Oh, tulang, kang. Oh, iyo. Ini kita balik ulang ke SMS. Selamat pagi, Baober, dari Ibu Ros Leilem, cuaca mendung mar torang tetap semangat. Oke, mantap. Bagitu. Selamat pagi, musti bagitu. Biar mendung-mendung, to. Kalau rupa kita kalau mendung-mendung di rumah, wow, tatindis. Apa stel itu? Tatidor ulang. Oh, tidor ulang dang. Kira so mo stel ini makanan yang sadap-sadap dang. Oh, dari Jermon sudah. Torang lanjut. Tabea, Om Alo deng Tanta Wawu, selamat pagi. Selamat pagi, Oras. Dari Frans, posisi di kantor dewan, kata, di Ring Road GPI. Di Ring Road. Mo bacarita panyaki kanker. Lebe siksa tu panyaki kanker alias kantong kring. Kalu panyaki kanker, ada depe uba. Mar, kalu kanker popoji, mo stenga mati. Mo uba deng apa itu, dang? Itu, ha? Mo uba deng apa itu? Sabar, oh, bersyukur sabar. Deng karja. Mo hidup, mo mati stenga. Salam hormat Om Utu deng Tanta Wawu. Om Alo, bukan Om Utu. Iya, salah. Ta iko deng tu ucapan, kiapa? Ngana pe doi. Ah, itu, no? Iyo, makase. Pagi, Bro Mike dan Wawu, alangkah bagusnya Wawu pake jo kwa tu nama asli, tak usahlah Wawu. Jadi, cuma usul, Bro. Oke. Napa masyarakat yang ada di lingkungan 3 Malalayang sering buang sampah sembarangan? Ada plastik-plastik, ada pula potongan batang pohon mangga dan sejenis batang-batang laeng. Kami cuma berdoa agar oknum tersebut janganlah buang di aliran sungai, bisa banjir, dan oknum tersebut kembalilah ke jalan yang benar. Dan perlu rajin-rajin ibadah agar dosamu diampuni, dan lebih khusus kepada pala lingkungan 3 Malalayang 1, perlu monitor akang aliran sungai di Perum PDK Malalayang 1. Terima kasih, Om Rian di Jalan Sea. Oke, makasih. Oke, terima kasih masukannya. Ya, ada lagi yang gabung ini? Nih, di Malalayang, kiapa? Nggak ada sampah. Oh, Malalayang. Pa ngoni di sana bagaimana? Bagaimana tu sampah-sampah di sana, dang? Kalau di sekitar Maluku, masih aman-aman. Masih aman-aman? Oh, mantap. Ada lagi yang gabung di YouTube itu. Co, baca kamari. Lupa so kala ni mata ini, no. Dari Arifandi, ubur-ubur ikan lele, selamat pagi, Le. Tetap semangat, Om Alo deng Tanta Wau. Ini ada istilah baru lagi. Iya, ini istilah ini yang viral-viral ini, no, dorang di medsos ini. Ubur-ubur kong ngana garo rica, memang. Ah, ini apa lagi? Dari sapa ini? Dari Luciano Zahiu. Selamat pagi, Bang Ober. Alo deng Wau, cuaca di Kawangkoan. Kiapa? Basomu-somu, mar lia pa Wau so langsung cerah. Aduh, aduh dang. Dapa salam dari Canvas Wings. Nofri, Lino, Mercy, yang selalu setia mendengar. Oke, makasih. Terima kasih. Aduh, ada yang request lagu. Semua request time juga ini, dang. Tetap semangat, kata Om Alo deng Kak Wau, dari Rizky Epang. Aduh, kasiang. Ini bukang acara request-request nih, Rizky. Torang acara baca cerita dulu ini. Acara request nanti sabantar, kan? Iyo. Toh, kita mo baca dulu ini. Ada lagi, kang? Ini ada, oh iyo, dia kase kaluar ini kalender, tanggal 4, kase inga pa torang. Pagi bae, tabea Om deng Tanta Wau, Om Alo ne di sini. Tabea, pagi. Doain bersama agar mereka yang lagi kena cancer atau gejala-gejalanya bisa teratasi, baiklah adanya pula. Mereka dapat dirawat dengan baik, penuh sukacita and banyak bersyukur. Maklum, hati yang gembira adalah obat. Makase. Iya, betul. Salam kenal untuk Om and Tanta Wau. Om Alo. Salam kenal. Meici, masa Meici nya dapa, nya kenal pa kita, Om Alo. Ci Meici. Oh, oma opa lansia apa nih? Oma opa lansia Maitri Koka Kembes, semoga dapa baku dapa. Face to face, makasih. Oke, makasih, Ci Meici. Sehat selalu, ne. Lanjut. Mat pagi, Wa Ober. Dua kanker yang paling angker. Nah, iya. Dompet deng kanker tenggorokan. Mo kase apa nih? Makase, Alo deng Wau dari Armadidi. Oh, Pak Yos Rifai. Aduh, Pak Yos baru dapa dengar, eh. Terima kasih, Pak Yos. Makasih, Pak Yos. So kase tanggapan, ya. Kemudian, selamat, shalom, selamat pagi, Om Alo deng Tanta Wau dan semua fans Ba Ober di mana pun berada. Dari Jedi di Airmadidi. Doa terbaik buat Om Utu, semoga cepat sembuh. By the way, Tanta Tin mana dang, Reen? Ada kasiang menjalankan tugas negara, Reen. Salam ya, Om Alo, Tanta Wau, di luar topik ne. Kepada pemerintah Kabupaten Minahasa Utara, bidang manapun yang terkait dengan hal ini, Dinas Perhubungan dan Satlantas Polres Minahasa Utara, tolong dang, ator akang kasiang torang pe terminal di Airmadidi. Tiap hari sembrautnya luar biasa. Sembrautnya luar biasa. Nyanda ada keteraturan deng banya pengendara seenaknya. Aduh. Memang pasar untuk sementara pindah ke terminal karena pasar Airmadidi sementara dibangun. Mar do, masa do e nda mo dapa ator? Trotoar pe lebar skali tidak difungsikan sebagaimana mestinya. Kendaraan parkir seenaknya, padahal jalur itu padat deng sibuk skali. Sungguh sangat tidak nyaman. Selamat Hari Kanker Sedunia, semangat kepada semua pejuang kanker, doa terbaik. Semangat, semangat. Terima kasih Om Alo deng Tanta Wau, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Oke, terima kasih dari Jedi Airmadidi. Airmadidi, ya. Lia akang kata tu, apa, terminal di Minahasa Utara sana. Iya, ada lagi tuh yang gabung di YouTube. Apa dia bilang? Ada Robi Raranta, selamat pagi, Ba Ober. Mana dang Tanta Tin? Iyo. Di mana Tanta Tin, Alo? So bilang dang tadi, kasiang. Ada menjalankan tugas negara. Iya, ada tugas negara. Iyo. Ada Rizky Epang, Om Alo deng Tanta Wau, dapa rasa tadi malam ada tanah goyang? Tanah goyang, jam berapa itu? Kalo jam-jam lat, Wau so tidor. Kalo so tidor begitu, soalnya ada perasaan kali. Tadi malam kita rupa ada rasa bagoyang sih. Puyeng ini. Iyo, ada baputar lagu dang, kita ada bagoyang-goyang. Bagitu. Iya. Ada lagi. Supermi. Bicara kanker, so pasti pola hidup, jaga kesehatan, pola makang, radiasi HP, nah, itu le kote radiasi. Racun dari plastik itu samua torang jauhkan. Ah, betul. Iya, setuju, betul, ini masukan. Iyo, jadi torang bukang, apa ya, bukan jauhkan, kurangi. Iya, karena biar bagimana juga plastik tetap torang pake, to. Iyo, no, tetap musti ada itu, kang. Makanya memang musti kurangi, tapi kalau boleh kasih kurang sekali. Iyo, mar kita mo baca terus dulu ini, jang so mo abis waktu, kong nyanda dapa baca. Selamat pagi. Lanjut. Baober. Pagi. Alo deng Wawu, Bapa Utu dan Tanta Tin mana dang? Sudah so jawab tadi dang, ya. So jawab tadi torang. Salam kenal for Wawu. Salam kenal. Bapa Utu deng Ibu Tin pe ponakan. Iyo. Iya. Dong dua pe ponakan kwa pa dia ini. Happy World Cancer Day. Dengan pola makan bergizi dan teratur bisa merangsang pertumbuhan anak dan menambah imun anak agar terhindar dari segala penyakit, apalagi kanker. Maaf, dari Seska di Minut. Oke, makasih, Seska. Oke, terima kasih. Lanjut, selamat pagi, Baober, Oma Alo deng Wawu Fani. Pagi, pagi. Salam sehat, selamat Hari Kanker Sedunia. Kanker penyakit yang sangat menakutkan. Jaga kesehatan for torang samua, semoga kita dijauhkan dari penyakit tersebut. Cuma mo kase support saja buat mereka yang mengidap penyakit kanker, tetap semangat menjalani kehidupan. Terima kasih, Ibu Olvi Langoan. Makasih, Ibu Olvi. Baik, terima kasih, Bu Olvi. Iya, selamat pagi, Baober, Oma Alo, dan Ses Wawu. Salam sehat selalu, ne. Keke Wondal, tataran satu hidup ini hadapi dengan senyuman, jangan hadapi dengan muka cemberut. Jangan lupa berdoa biar hidup kita aman dan damai. Tuhan berkati kita semua. Amin. Makasih, amin, amin. Keke Wondal. Terima kasih. Lanjut, selamat pagi, shalom, Baober. Shalom. Mau di luar topik, Om Alo deng Tanta Wawu. Cuma mo kase ingat, untuk sekarang ada program pemerintah pusat bagi yang bersyukur HUT boleh bapriksa kesehatan. Oh ya? Iya, iya. Syarat bawa KTP di puskesmas, cuma dapa info lewat medsos. Dan semoga torang warga masyarakat boleh dipermudahkan untuk administrasi dan pemeriksaannya. Salam sehat, Tuhan berkati torang samua. Jangan lupa bahagia. Semangat sembuh for Om Utu. Selamat bersyukur. Iya, pokoknya itu. Ya, terima kasih. Ya, makasih. Dari sapa kote itu? Banyak Om Alo deng Tanta Wawu. Iya, ini terima kasih nya ada nama ini. Oke. Itu, kang. Ada lagi? Ini tabea Om Alo deng Tanta Wawu, selamat pagi, Oras. Oh, sudah tadi. Ini sudah. Iya. Lanjut, selamat pagi. Pagi, pagi. Om Alokasi. Alokasi. Deng Tanta Wawu. Cuma usul bilang akang pa Dinas Pariwisata Tomohon, lia akang kwa tu jalang maso di tampa wisata menuju ka Gunung Mahawu, so tatutu deng rumpu. Kita sering ja antar tamu dari luar negeri, Cina, supaya dorang ndak mo bosan mo lia tu kendaraan destinasi wisata, keindahan kendaraan. Mo lia tu keindahan destinasi wisata di Tomohon dari Opa Ojek Kayau. God bless you. Oke, oke, makasih, terima kasih, Opa Ojek. Semangat, semangat. Terakhir, ya. Shalom, terakhir. Tabea, semangat pagi dari Mar Heinrich Kawangkoan. Ini bacerita saki, ada kata tu opa pigi pa dokter gigi, kong mo pasang gigi palsu. Kong? Setelah opa tanya berapa mo bayar, dokter bilang 2 juta, opa bilang yang penting gigi palsu bagus. Opa mo tambah dan akhirnya gigi palsu so pasang, kong opa kase 2,5 juta. Pas pulang dokter dusu, dokter bilang, "Tu doi, doi palsu." Deng tenang opa jawab, "Gigi kwa palsu." Gigi kwa palsu. Dokter amper takancing da dengar. Oke. Aduh, mantap nih hiburan pagi ini. Makasih banyak. Mar Wawu, kita so mo pigi jo. Iya, betul, kote. Ne, ada mo laju-laju kita kasiang, ada mo urusan. Iya, Wawu lagi, aduh, Wawu so mo lanjut, aduh, so ada yang bapesan ini. Nanti torang baku dapa ulang, ne. Makasih yang so berbagi deng torang pagi ini, baik SMS maupun WhatsApp deng YouTube RRI Manado. Oke, selamat pagi, sampai jumpa. Sampai jumpa, dadah.